No na, peb cov kwv tij kuj sib hlub kawg li na. Tuaj nyob ntes taws pem hav fab no kuj coob kawg li, me tub me nyuam khiav ntsuag qees xwb. Me ab tsis kov tej koj lawm, muaj zaub muaj mov muaj txhua yam noj lawm. Tsaus ntuj ces sawv daws los ntes taws no. Hmo no mas peb yuav lom zem ib hmos kom txaus nkaus lawm. Ob yog no tseem kho yam suab tas zog, peb yuav nqua yam suab os. Nej tuaj ua dab tsi no? Yog, cov no yog cov Hmoob caub fab Meskas cov no. Coob tiag tiag li. Lom zem tiag tiag li. Ntse ib khob kuv hab. Peb mas cov Hmoob caub fab Meskas no mas heev tiag tiag li. Koj qhib tsheb kuv mus nqa es, kuv lub hnab tim tsheb thiab es kuv pais. Rauv tej qhov cub no li no mas nte mas sov kawg li. Tus hlob tus yau los ntsauv qhov no nkaus xwb na.